I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas snimamo pokušaj da se ne nasmeješ, ima milijardu života. Znači sam našao neki urnebesan video. I šta ne, pa ajde da krenem. Budale. Ispod. Minus jedan život. Minus jedan život, imam još 999. 1999. Jedan kjere. Pa majmune. Bože, budale. I want it back. I want the pink donkey. Ладно ga uvatila Kandra. Ja znam ovo, sad je pizza. Ne, nemoj. Oh, look at how cute. Look at this daddy, baby. Ne, hoverboard. Ode i on. Budale. Ja. Nemoj, ne. Nemoj, matori, polomit se. Budale. Evo još veće budale. A znam, imao sam ovo, tako sam ja urati. Sjebo se u glavu. You just have to jump and pull your legs up to your chest. Kad je bela stoko. Sad kad se lupi. Budale, pa skoči. Jedno veliko F u chatu za onog što... Još jedno veliko F u chatu. Još jedno F u chatu. Dobro, pijanje na traktoru ne bi trebalo. Ode dete! Dobro, još imam još 999.998. Majmune jedan. Debil, krava jedna. Ladno je lik u kantu upao, minus jedan život. Mrzim me sad da kažem koliko ima.
Ovo imam i ja. That, dude, you're Ali getting manje. too close. Jednome imam isti takav stiroporski avion, samo manji. Evo sad ću ga donesti. Čekajte. Evo vratili smo se, evo ga moj avion. Ne stavlja se. Ajmo. Ti vidim opet. Da ne marite. That, dude, you're getting a little too close. Ne vidim i za Zvezdu i za Partizan. A pogledajte ovo. Imam i majicu, to je moj logo kanala, ali mrzim me sad idem dole po nju. Možda sam već išao ovdje. Inače nas pratio sam, ali mrzim sad idem dole. U sljedećem videu ako hoćete da prodajem majice, e pa ne znam kako. Jao. Šta si ti moj pokuš? Ne. Problem upad. Đubre jedno. Ja mačka. Ne. Got in ready. Ne. Oh no! Dobro, minus jedan život. Samo jedan znam. Gaser, gledaj gaser. Au. Pička ti materina. Here he goes. Woohoo! Yeah! To sam ja uradio. Ne jebam, bro. Because I'm not next to you. Ima da puka. Šta sam vam rekao? Place you down. No way! Iško bi ja batine da bi ga uradim. Znači, mene roditelji nikad nisu tukli. Nikad nisu mene kaznili, niti što. Ali da sam ovo uradio, da bi bio šamar od dede. Znam, sad će odluti u vatu. Gledajte. Kako mrtva ladno, brate. Svi znamo ovo. Gledaj. Ne. Bar nauči da voziš. I sve polom. Ready? Ready, catch it. Here we go. Catch. Oh man.
see you every day. So stupid. Stuck. Katastrofa. Oh my god! Ala. Ovo je mene zabolelo. Jordan, i daj ga. Budalo. Pa majmune. Ovo je korak ispred. I meni se ovo desilo, i meni. Ovo govno, vidite? Ovo je meni udarilo pozadi glavu. I u dupe jednom. Da vi procenite. Jednom, znaš kako bilo? Ovako, ovdje me sam tako. Ovako me lupilo ovdje. A jednom ovako, od pozadi, u glavu. Tako mi je bilo pogodilo. Samo što se nije slomilo. Okay. Get it. Let's move on to the next thing. Znam ovo kad stavljaju protezu. Okay. I got a cracker out there. What's on your face, baby girl? A bunny. Se ovo samo natrta. Joe. Did you know you could do that? I'm kidding. Ode čovjek u ruk. Ništa ne pričam jer što nemam reći. Znam, sad ću to dobiti u prirodu. A što me zanima kad tako rade, gdje oni to odu? Gdje odu kanalizaciju, gdje odu? Hiding behind the couch to get away from Sinjin's robot. And I think